Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi everybody, my name is Teacher Benya. Welcome to English class. How are you all? I'm good. Okay, in this lesson we would like to learn oi sound. Okay, when the letter O and I together make the sound oi. When the letter O and Y together make the sound, it make also the sound oi. Okay, can you say oi? Good, oi. So, before we learn, don't forget to make dua first. Let's dua together. First dua. Allahumma inni nas'aluka ilman nafi'an wa amalan solihan mutaqabbalan wa rizqan tayyiban halalan wa wasi'an. Second dua. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin. Okay, if you're already finished to make dua, are you ready to learn? พร้อมเรียนกันยังคะ If you're ready, let's say Bismillah ถ้าพร้อมแล้วพูดคำว่า Bismillah ค่ะ Okay, if you're ready, let's learn together. Let's go. Oi, oi. O-I and O-Y. They say Oi. O-I says Oi. Oi, oi, oi. You hear the Oi sound in these words. Oi, oi, boil. Oi, oi, soil. Oi, oi, coin. Oi, oi, point. O-Y says Oi too. Oi, oi, oi. You hear the Oi sound in these words. Oi, oi, boy. Oi, oi, joy. Oi, oi, soybean. Oi, oi, toy. Let's read the words. Boil, soil, coin, point, boy, joy, soybean, toy. Alhamdulillah, good job, well done, excellent เก่งมากๆนะคะนักเรียนที่ได้เรียนรู้ที่เรียนเสร็จแล้วนะคะเกี่ยวกับการออกเสียง oi oi แล้วก็ oy นั่นเองค่ะและหลังจากที่ใครได้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะคุณครูก็มีแบบงานให้นักเรียนได้ทำค่ะตามที่คุณครูได้แจกไปนะคะแบบงานหน้าตาแบบนี้นี่เองนี่เลยค่ะ oi แล้วก็ oy ค่ะใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะก็อย่าลืมส่งมาทางไลน์ส่วนตัวของทีเชอร์นะคะไลน์ตามนี้เลยค่ะ@benyasmile ค่ะหรือเราจะสแกน QR code ค่ะได้ผลเลยนะคะโอเคค่ะหลังจากคุณครูก็ขอกล่าวคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบาย Thank you for your attention